Jen la novaĵoj por mardo, la unua de aprilo, hieraŭ. La streĉiteco inter Usono kaj Irano atingis novan kaj danĝeran nivelon post kiam usonaj militfortoj konfiskis iranan kargoŝipon en la akvoj de la Golfo de Omano. La ŝipo, identigita kiel la MV Behshad, navigis sub irana flago, kiam ĝi estis interkaptita de la usona gvina floto. Laŭ la oficialaj akuzoj de Usono, la ŝipo Behshad estis rekte implikita en kontraŭleĝaj agadoj, specife pri la transportado de armiloj al la hutiaj ribeluloj en Jemeno. Komandanto Timothy Hawkins, kiu servas kiel proparolanto por la usona gvina floto, donis klaran deklaron pri la operacio. Li diris ke la usonaj mararmeaj fortoj plenumis laŭleĝan maran interkapton en internaciaj akvoj. Hawkins plue clarigis ke la operacio tute conformis al la internacia juro kaj havis la celon malhelpi la fluon de malstabiligaj armiloj en la regionon. La respondo de la irana registaro estis rapida kaj tre severa. La irana ministerio pri eksterlandaj aferoj oficiale condamnis la konfiskon kaj priskribis la agon kiel agon de mara piratado. Nasser Kanaani, la proparolanto de la irana ministerio pri eksterlandaj aferoj, publikigis fortan deklaron por protesti kontraŭ la usona ago. Kanaani deklaris ke la Islama Respubliko de Irano rezervas al si la rajton fari ĉiujn necesajn paŝojn por protekti siajn marajn interesojn kaj sian nacian sekurecon. Aldone al la diplomatia protesto, la Irana Revolucia Gvardio publikigis averton, dirante ke ĉiu ajn malamika ago kontraŭ iranaj ŝipoj ricevos tujan kaj decidan respondon. Tiu ĉi okazaĵo tuj influis la navigadon en la regiono. Raportoj indikas ke la tre grava Hormuza markolo spertas novajn limigojn pri mara trafiko. La graveco de tiu ĉi markolo ne povas esti troigita, ĉar oni taksas, che proximume unu quinono de la tuta monda naftoproviso passas tra tiu ci mallargia akvovojo ciutage. Krom la economiae sekvoj, la konfisko de la ŝipo negative influas la internacian diplomation. Faculoj notas, ke la incidento ombras la nunajn klopodojn revigligi la nukleajn intertraktadojn inter Irano kaj la okcidentaj potencoj. Eĉ la usona ministro pri eksterlandaj aferoj, Antony Blinken commentis la situacion dum gazetara conferenzo. Kvankam li ne parolis recte pri la ŝipo Behshad, li emfazis ke la malstabiligaj agoj de Irano en la regiono restas fonto de serioza zorgo por Usono. Hieraŭ tragika pafado okazis apud unu el la plej famaj turismaj lokoj de Meksiko, la arkeologia zono de Teotihuacán. Kanada turisto estis mortigita kiam Pafado explodis ekster la ĉefa enirejo al la antikvaj piramidoj. La viktimo estis identigita kiel Sarah Jenkins, 42-jara virino el Toronto. La Pafado ne nur caŭzis la morton de Jenkins, sed ankaŭ vundis du aliajn personojn, lokan meksikan turisman gvidanton kaj hispanan turiston. Laŭ la medicinaj raportoj, la vundoj de la gvidanto kaj de la hispana vizitanto ne minacas ilian vivon. La oficejo de la generala prokuroro de la ŝtato Meksiko tuj komencis oficialan enketon pri la krimo. Laŭ la unuaj informoj de la polico, la pafado ŝajne rezultis el kverelo inter Sarah Jenkins kaj nekonata persono. La polico kredas, ke la situacio eskaladis el provo de rabo, kiu finigis per perforto. Maria Elena Flores, la proparolantino de la prokurorejo, confirmis ke la aŭtoritatoj esploras ĉiujn eblajn liniojn de enketo inkluzive de la teorio pri rabo. Reage al la perforto, la meksika registaro anoncis novajn sekurecajn rimedojn. Ili planas pliigi la nombron de policaj patroloj ĉirkaŭ gravaj turismaj lokoj, inkluzive de Teotihuacán mem, kiu situas proximume 50 kilometrojn for de Meksikurbo. La kanada registaro per la fako pri tutmondaj aferoj publikigis mesaĝon de kondolenco al la familio de la viktimo. En sia deklaro,
La fako confirmis che Canadai consulai oficistoi kunlaboras kun la locai mexicai autoritatoi por subteni la familion de Jenkins en tiu ci malfacila tempo. Teotihuacán restas unu el la plei visitatai locoi en la lando, conata pro la monumentae piramido de la Suno cae piramido de la Luno, kiui altiras milionoin da homoi ciujare. En Bulgario, la unuae resultoi de la hieraŭaj parlamentaj elektoj montras signifan venkon por la centra maldextra koalicio nomata Progresema Bulgario. Tiu ci electo estis okazigita subite pro la daŭra politika malstabileco en la lando, kie antaŭaj provoj formi stabilan registaron malsukcesis laŭ la fruaj taksoj. Progresema Bulgario gainis inter 26 kaj 28 elcentojn de la voĉoj, kio metas ĝin en la gvidan pozicion en la nova parlamento. En la dua loko estas la konservativa partio Gerb, gvidata de la iama ĉefministro Bojko Borisov. Gerb ricevis proximume 23 ĝis 25 elcentojn de la subteno. Aliaj partioj, kiuj sukcesis eniri la parlamenton, inclusivas la movadon por rajtoj kaj liberecoj kun 12 ĝis 14 elcentoj kaj la por-rusan partion Vazrazdane, kiu certigis 10 ĝis 12 elcentojn de la voĉoj. La bulgara parlamento entute havas 240 lokojn, ĉar neniu ununura partio atingis absolutan plimulton. La venontaj semajnoj postulos kompleksajn intertraktadojn por formi koalician registaron. Kirill Petkov, kiu estas unu el la gvidantoj de la koalicio Progresema Bulgario, parolis al la subtenantoj post la anonco de la unuaj ciferoj. Li deklaris, ke la popolo parolis kaj ke ĝi deziras klaran vojon antaŭen, libera de korupto kaj fokusita sur eŭropa integriĝo. Aliflanke, Bojko Borisov el la partio Gerb rekonis la rezultojn kaj diris, ke li respektas la demokratian procezon. Borisov aldonis, ke li estas preta partopreni en konstrua dialogo por la estonteco de la lando. La ĉefaj prioritatoj por la nova registaro verŝajne estos la batalo kontraŭ korupto, la reformo de la jura sistemo, kaj la akcelo de la klopodoj por ke Bulgario aliĝu al la Eurozono. La Eŭropa Unio atente observas tiujn ĉi rezultojn, ĉar stabileco en Bulgario gravas por la tuta regiono.